Iha sesta semana ne'e, Prezidente Konsellu Ezekutivu Banco Nacional de Comércio de Timor-Leste akompaña husi reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém, halo lansamentu fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu foun sukursál BNCTL nian iha postu administrativu Lospalos, Munisípiu Lautém. Prezidente Konsellu Administrasaun Banco Nacional de Comércio de Timor-Leste, António Francisco Vítor hatete, konstrusaun edifísiu foun ne'e importante tebes atu fó kondisaun dignu ba funsionáriu sira, no mós fó atendimentu dignu ba kliente sira iha Munisípiu Lautém. Momentu ida ne'ebé ke importante mai Lospalos, liuliu ba konstrusaun edifísiu ida-ne'e tanba ita hatene iha Lospalos, BNCTL nia edifísiu ne'e kloot loos, i la'ós uma ne'ebé ke uluk la'ós halo ba banku ne'e, uma rezidénsia, mak ita sulap fali sai banku. Ita hanoin tempu ona, ho kapasidade ne'ebé ke BNCTL iha, dala ida tan ami hakarak hato'o ami-nia apresiasaun ba asionista, no mós ba iha mai Parlamentu sira ne'ebé ke aprova orsamentu atu kapasita BNCTL bele fó kondisaun servisu ne'ebé ke di'ak ba ninia funsionáriu sira, maibé liuliu atu fó fatin ne'ebé ke bele fó atendimentu dignu ba ita-nia kliente sira iha Lospalos. Hanesan mós ita hatene, agora daudaun BNCTL nu'udar banku ne'ebé ke boot liu iha Timor laran tomak, ita espera katak aban-bainrua ita-nia kliente sira bele mai hetan atendimentu ida ne'ebé ke mais dignu, ho fatin ida ne'ebé ke mais apropriadu hanesan banku nian. Komunidade, autoridade lokál bele tau matan, aban-bainrua ida-ne'e ne'e fasilidade Estadu nian, hanesan banku ne'e ita-boot sira hatene, banku nia na'in 100% Estadu, jadi Estadu mak ita hotu, ho be órgaun sira ne'ebé ke iha, maibé ne'e atu serví ita-nia kliente sira ne'ebé ke aban-bainrua mai banka ho BNCTL. Iha fatin hanesan, reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém agradese ba BNCTL ne'ebé harii nia edifísiu foun hodi hadi'a atendimentu ba komunidade iha Lospalos, liuliu iha finanseiru nian. Atu hato'o ba ita hotu katak Autoridade Munisípiu Lautém ho nia komponente tomak, ami agradese ba ita-boot sira-nia planu oinsá atu harii edifísiu foun ida-ne'e hodi atende ami-nia komunidade iha Munisípiu Lautém iha parte finansa nian. Tinan-tinan ou loron fulan-fulan, ita-nia komunidade oinsá bá halo antrian iha BNCTL, oinsá atu simu osan ou dala ruma atu rai osan. Maibé dala ruma ita-nia edifísiu sira hanesan ohin diretór temi ona katak ita halo reabilitasaun ba edifísiu balu ne'ebé ki'ik, ladún apropriadu oinsá ita atu halo atendimentu, maibé ba tinan ida-ne'e implementasaun projetu liuliu edifísiu BNCTL bele implementa hodi nune'e ita bele halo atendimentu ne'ebé dignu, di'ak ba iha ita-nia komunidade, liuliu ba iha parte finanseiru nian. Ami ne'ebé mak nu'udar manán-na'in ba projetu ida-ne'e, tuir kontratu ne'ebé mak iha, sei ezekuta iha 11 bulan nia laran. Tanba ida-ne'e mak ami sei esforsu hodi ezekuta tuir tempu ne'ebé mak iha, nu'udar esperiénsia ne'ebé mak iha, projetu barak ne'ebé ami ezekuta, maibé ita haree mós ba situasaun iha Lospalos ne'e dala ruma udan hela de'it, tanba ida-ne'e karik hanesan ami la ezekuta tuir tempu ne'ebé iha, iha estensaun, maibé ami espera katak ami ezekuta tuir tempu ne'ebé mak iha. Enkuantu orsamentu ne'ebé aloka ba konstrusaun edifísiu ne'e totál millaun ida resin, entretantu projetu ne'e sei konstrui husi kompañia China Shandong International Economic Construção ne'e durante fulan 11, ne'ebé hahú iha fulan Fevereiru tinan ne'e, no sei remata iha fulan Janeiru tinan 2026.